сіз юқорды деп өткен атта сіз тіл қалып өттіңіз біз өз уақытыда маңғұртлашқан ұйғырлар қадымы. Бұл маңғұртлық темісті сөкпет қылған тоқ көмеген көрмелеріміз болса, оны көрсе тіхімбек сіз адыр тіл қалып өткен ноқтыланымы түшінішті пайдасы ма. Әмді бұл шығыватқан мәселенге бір инсан әмді бүгін нормалда сағлам бір тәбиеті бұзылмаған яғни Қытайға тамамен сетіліп кеткен, мен қандай қылсам Қытайға ішлеймін деген мәхлұқлардың башқасы, нормал бір шетелде даваға аралашмай бұлыңпышқақты жүрген инсан болса ма, бұндақ бір вазиетте бүтін дүниада ұйғыр болмаған башқа милләтте біздің вазиетімізге көңіл біліп атқан бір вазиетте басы ма, яғни өзінің шайтани нәпсіге әгішіп кетіп баған болса ма, ол қылып атқан ішлеріне көз-көз қылып деген бұл милләтнің давасыға палты жабылған ішіне қылмастан, яғни бұның пұшқақты мүкіп жүріп басымы бар дәмді. Бұның ағы-ағыдан шығышыды ке, бұл пысқик халет не мәмді? Бұл көз-көз қылалы іші, аны қылдым, маны қылдым дейалы іші. Чүнкі бұл чәтелді ке даваға башқа адамы көрді чүнкі ол нәсіләні. Демек, оларын ке бұл мұшында қойладыған ұйғырларын ке санын көпі өткалықының бір ипадысап қарсы тамамын. Оның үстек әзірдің барат бұл социал мейді әрқындақ бір әлқы Бәлі қандай хайыс ке яки қандай бір дүния қарашық ұйғыр болсын, өзін ішпалайдыған бір сорын болып қалды. Еллардың бірі ұйғырлар бұл өзін ішпалай үшін бір сәрін таппамаған вәтенде. Мәйі яқшы болсын, яки яман ұйғыр болсын, яки пайдылық ішін қылған, гүзел ішін қылған ұйғырлар болмасын, яки өзіні ішпалаймай қылатқан начар дейді, начар характерлік. Бұл Қытайның ондақ бір мұстабит бір системесі де ұйғырлар амалба ішпалаймай қалған. Ама социал медиадан ибарат бұшақ бір vasitə arqılıq üzünə nəati ərkin azadə ifadələb qovatıdı. Yəni bizdə uyğurluğun mədəniyyətində bir yaman çıxıb qoysa xijil bulduğan iş var. Demək, xijalat tuyğusma yox qoldu deyən gəp əmliyyətdə uyğurluğunki allı burun qiymət qarşı olan hayat tuyğusun bunu çıxıb getdi deyən gəp. Yəni uyğurluğunki haqqı kimliyidən xoş xoş. Yəni dini kimliyin əsası olan, dininki əsas peyğəmbər İslam sonra vaxtında qiymət nə deyəndə hayat ikən. Yəni əgər Allahın ayaqışı başqa bir məsələ, amma sən ayət olan bir cəmiyyət, yəki bir qrupununki qiymət qarşılığa ешқандай өрмәт қылмай, оныңға хаясызача үзіне көз-көз қылыш, ол айрым бір мәселе. Демек, үзіне ашу ұйғырының қымет қарыштың дайресі деп қармайды. Яғни, ел адамыр деп әтіп қатқым, яңылар Қытайының көз сізіп бәген, ол еңіче ұйғыр кімлік астыздыққа алды бұрын кіріп, шубыз әркет қылбатты деген кеп. Әмінет, бұл не мүріп тақшытысыңыз, яғни Қытайның ке, бұл мүстемдің ке зейнет идеясы өлен, Қытайның ке сиясы мәдениеті бір ішпадысы оған, мұстабит хакимет системесі кіріп тақылды деп түшенсек болды. Бұл ижтимаи жәмәшік тоқтыстан қарға вақтымызда бір надаллық деп түшендірей. Қазір сіздің сетіл деп дедіңіз шында ма? Сетіліш әмілетті бір аңлық бір әрекет, яғни сатуды біліп тұрып жо. Хош. Ама сетілғанның кім парықында, яғни тұнып етмеген бұлардың ішінде ұйғырлар болуы мүмкін. Алла бұрын сетіп кеткенін, қылған әмәлдерінің іс-әрекетінің яки мұш-әрекетінің Қытайға пайдалық екенін аңқарамайдыған дәрежеде болып кеткен болуы мүмкін. Дәл берек маңғұртлар дәл осындай адамдарды. Маңғұртлар. Яғни қылатқан іші өзің разы болып істемес, оларды басқарыватқан, контроль қылыватқан, идара қылыватқан, үкімет қылыватқан хакимет сыныбының разы болып әрекет қылған адамды біз маңғұрт дейміз. Дәл Қытайдың саясатына пайдалық іштен қылыш, яғни осы бұл әрекет қылыш маңғұрттықтың ең шоң бір тип ипадысы деп қарсы. Жайлық дегенім біз дүниесі білмейтін адам жайлы деп қарсы, ондай емес. Хош. Бинәс билмәс кичен турган биз жайыл деп карайбыз. Инсан әмнәс билеп кетмейди. Найт нормал. Хош. Әмнәс билеп кеттим деген инсан уяга айткан болду. О мүмкүн эмес. Кайнат деген сан санаксыз бу. Бу мантыгым уйгун эмес. Бинәсин билмедиганын билмей кичен турулуш ва өзүн пикирде мына яклаш бу дал жайылык. Кытай саясатын шут яны уйгурлар надан калдырыш. Шарык Түркистандын коммунистташ халк кылышты мурунма яңылышын катарлыкканынки ва башка Кытай хакимиетининки Сиясатыма ұйғырлар надан қалдырыш, мәқсәт реалдықны ақиқатын түшенмісін, біздің сиясатының маятын біліп етмісін деген мәқсәтті. Надан болса, алды білен хакимет қаршы емес, өзіра бір-бірілен жеде қылдыған кеп. Бұны Қытайлар нағыт яқшы болды, Қытай хакиметі. Олан сиясы мәдің сыңып кеткен бір адысы. Надаллық дегенің ке бірнен шықыл тәріп бағамды бізге несіптен. Мен бұны әр заман мәселіні Қытайның ке мұстәмдікі қылғычы салайды, біз Шарқы Түркістанлықы мұстәмдік қылғычы мұнасет нұқсын түшендісек, бәтенді бұл бөткен вәқа бұл зұлымла, ирқи қырғынчылық, бәт шәтелді ке ұйғырланымы бұқыда сүкітті қылышы, бәяке атықыда шарайтымы сіздер бөткендік бәтенге
Берип келгенден кийин көз-көз кылышына милетте мушу бушкыл мунасабат токусун түшөн десек, менче хам бир кыл илмий ве кен şu meselenin del üzün çönürüp bergen buldu dep karayma. Belki farklı köz karışan buluş mümkün. Bu ne diyen gelip ise Hıhtay Müslüman'daki kılgıcı. İnak. Şarif Sufyan zeminli ve onun üstündeki Uygur başlık başka Türk milletlerine. Maksiyat zaten ne mi? Aldığında olan kontrol kılış. Kontrol kılışına kanda kıldı. Bütün nesine kontrol kıldı. Siyasetin kontrol kıldı. Hıhtay'ın kontrol kıldı. Marif'in kontrol kıldı. İdeologiyanın kontrol kıldı. Hatta dini katın kontrol kılıştırışıdı. Bu hazır men Xitaylarning hazır qabatgan İslamni xitoylashtirishning ipasi dal mushu. Xitoylar bu kontrol qilishni o'zining asosiy maqsad deb qaragan bo'lsa, Uyg'urlarni ya Sharq Turkistonliklarni assimilyatsiya qila olaydi. Onundan boshqa assimilyatsiya qilishning doirasida bizning nazarimizdagi Uyg'ur emas, Xitoylarning nazariga yangicha bir Uyg'ur kimlik shakllantirdi va mushu bo'yicha Uyg'urlarni qatishga mushuni qistaydi. Xo'sh. Bu ajoyib xatarlik narsa. Karşısınız kürnüştü Uygur, fizikilik, cismani cihetten ama onun idisi, haişi başka bir nesi. Hıhtayların ki kontrolü kırıp olan bir irade. Şuların ki matamak yedisi şu şekilde yeşik dirişiyordu. Ma şekilde usul oynadıysa usul oynadı ama Uygurcu söylemez. Hıhtayların idisini belirtken usul. Hıhtayların idisini belirtken tamak yeşik şekli. Hıhtayların idisini belirtken tepekir okuluş şekli. Xitayning idisini belki itaat qilish shakli deganda bu bek xatarlik ahvol. Ya'ni nadonlik dedik. Demak, bu yerga vatanga bo'lgan Uyg'urlar, manqurt Uyg'urlar deydi. Xitoylarning demak mustamlik qilib saytini turib ketdi degan gap. Bu bir ig'ri joyillik. Buni bilishni kitob o'qish ketmaydi. Normal anglik bir Uyg'ur bo'lgan bo'lsa, azir tafakkur qilgan bo'lsa, Xitoyningki mustamlik qilib shakalligini inniq biladi. Nima desa, hayotida bu shu Uyg'urlar edi, bu shutaq Uyg'urlar. Çokum ayrımcılık düşkünlük vatende. Üzü bu Müslüman hoşnusu. Hoşnusu bu Müslüman uğru tukalları. Dost braderleri. Abduzda bu ayrımcılık düşkünlük gelmiş mümkün. Vatende. Abduzda. İş orunda. Ticaret kığa vakti da. Ya iş tapka vakti da. Ya banka kığa vakti da. Her kanda amiyus orunda. Çokum ayrımcılık düşkünlük. Ayrımcılık kelimeden Uygurların bulması mümkün demez. Çünkü Hıhtay'a hükümran millet. Hıhtay'la bunu Uygur'a hiç kılan Müslüman. Onu Xitayla iş kıldırdı. Kademde bir iş kıldırdı. Süzüyle iş kıldırdı. Herkitle iş kıldırdı. Onu iş kıldırdı. Zulümle iş kıldırdı. Onu iş kıldırmış Xitayla. İriki kırgın iş kıldırıp yüzünün hakimi milletikallikini iş kıldıralıydı. Demek bu şunun da Xitayla'nın hem ben zaten müstemlikçi de bütün iş hareketleri iş padrını atkan, gelin atkan vaziyettime Xitayla'nın ki bu müstemlikçi salayetini bilmesin yüzü cahillik. Hatta cahillikini üdepket desek buldu. Bu şu hukumunu ifade etsek buldu. Yani Xitayla devam etmen müstemmik kılavat demez zaten seni de bir onun ismi Uygurların azatlık kılış, erkinleştiriş, medenileştiriş veya ki terakki kıldırış bozma onun nami. Ama Xitayın bütün iş hareketi siyaset del muşundak. Yani Uygurlar öyle ki yasma, küzdü yin basma Xitayların bu zulümü zaten yasak kıldırış gerek. Demek yasak kılaman demek bu nime? Mankurtlaş diyen gel. Çünkü anın ki Xitayının irazı çarkar kıldı diyen gel. Ahtan salayetini bilmedi diyen gibi, del muşun bir ihbaatı. Bunun üzü müstemlik kılınmıştı. Bunu kanda bilmemiz isek, eğer biz tarih okuş kursumuz yok şundan mı? Tarihimiz yakın tarih okuyamayız. Hıhtay'la üzü borumlanan yak, üzü, üzün siyaset asası şekillengen, yak ideolojisini asas kılıp şekillendirgen, bu idis kasasen tarih üytüdü bizge. Mağarab sistemi şuna şekillengen. Demek bunu bilelişimiz, bunu bilemeyen tektirdim ha. Ama Hıhtay'ın ki bir vasıtı zulmü, yüzümüzün müstendiki kılınıkçı kimliğini bileşimiz gerekti. Mandak diye vakti da biz Uygurla Uygur kimliği, Şerif Türkistan kimliği bile herket kılamadık, kılamadığımız. Eğer kılamadık, başka bir ünümü yaratılamadık. Ama Hıhtay'la bizim hiçbir kadar Kaşgarlık, Hutellik, ya ki sen Sünni, ya ki sen Şii, ya ki sen Radikal, ya ki sen Radikal emez, ya ki sen Ziyalı, ya ki sen Dindar, diyen noktun muamil kılmadı. Bizge bir bütün Şarkı Türkistanlık kimliki, bir bütün Uygur kimlik noksusundan muamlıkıp durup, mandak siyaset elip badi. Yani Hıhtay'la bizim kimlikimizini, bizim bekrak ağla tunup itip, siyaset muşu bu için, hep mangalık için, şunun bu siyasetinin ki ahırkı pelisi, ırkı kılını çıkıp oldu. Esi bu intihayı mühim. Yani biz kimlikimizi parça parça şöngen bilen, bir coğrafyayı asas kılgan, bir milletin asas kılgan, şöngen bilen, Hıhtay'la bir ramkı gelip manda muamlı kıldı. Çünkü kimlikin iki tarafı var.
Bir tonuş bir tonuş. Xitay bizim tonuğa baktı, bir bütün düşendi. Bir bütün oyuldu. Şuna kandak oldu, bizim bir kılgan, bizim bir yeri epkildiğen, bizim hakiki Şarkı Türkistan zemininki hocayını kıldıgan, devlet kuralıdıgan A'an, kaysi kimlik, Şarkı Türkistan kimlik evlen, Uygur başlık Türk dilla, Türk milletleri, ayadaki millet. Xitayla amalla bunu parçalap, üzünki ziddiyetin urukunu çeçip, maşakil hareket kaldı. Demek, ula için xatar kılığa iş kimlik meselesi. Ama biz onun usulüge dipiğe usul oyunduk, bu del mankurduğun ihbarisi. Bu bir xatarlık. Bu cahillik. Tek şöylesek olur. Yani müstendeki kılınıkçı, kılınıkçı kimlikimiz, ne, biz tonup yitelmeyen Uygurlar, uyağa barıdı. Uyağa verişim üzümü del, üzünün irası bu işlemez. O belki müzden badım değildi ama Xitay sizi pek yollamandı. Demek ki hiç kanı iradan bir adı yok. Fakat sen bir en başta bir sahne var, bir tiyatro var, tiyatro. Sen rolcisi fakat. Çünkü senaryen sen yazmayı sen bir adı. Senaryen kim yazdı? Kalem kim ne kullar? Küş ne kullar? Küş kim ne kullar? Xitay ne kullar? Xitay kanda müstemlik kılgıcı millet. Onda var ki senaryen siz o yazdı. Sen oynaysa. Fakat sen oynaysa. Yani bir adı, yani gelin seyahat planı dediğinde belki ilmi bulması mümkün. Maymun, başka bir nesil. Mankurt yani. Bu bir hatarlık yani. Eğer bir insan bu sütümüzden, özümüzün iradesini, bir hükümran zalimin ki iradesi bileceğimiz, insan bu sütümüzden, özümüzün kıymetini, özümüz yartıdığan işini kılmasak, o vakitte şu maymunga mankurt kaynayıp gitmez. Yani ben üzerimin kıymetini, bu yüzden zalimlik karşı duruş olarak ispat edilsem, andım ben üzerimin kıymetini eksert edilirken bunu. Zalim durup hem işi kılalaydı, ama ben nemişka, hakikat ne, İtikad kılımız, şunu izleyemiz devatka adamla demiş karab turaydı ya ki ulan dipi usta oynadı. Mesela değil mi şeyde? Onun gibi bu işin ki bilmen, cahillik terapi. Çünkü bu bilmeyendikin, bilmezlikini yaklavağandikin bu mesele bu aydınlaşmışsa mankurtlar çıkıyor vurdu. Yakşı insanlar ya ki vicdanı kaynakalılar çıkıp duruyor vurdu. Ama aktif boğan insanlar olsa bunun karşı çıkalaydı. Şu demek bizim icdimai kontrol, icdimai besim, diyen demek aziz şirketi diyen gel. Bunlar inkas kaydırmay. Onu ben ahır diye ben sorayım öyle. Onun aşıyorum. İkinci bir sebep var. Bu intayımın menfet. Bu intay oturdum. Kanda menfet ise Xitay temelinde pek menfet. Bu ticaret çalış mümkün. Arlık dışı işledik. Veya ki öten gibi verip kep urutu kalın kürüştüğün ibaret. O bir menfet dönüşü şahsi menfeti. Veya ki öz vakti de pinseye çıkıp Xitay'dan mayada ya hatırlayacakmış turup yaşayıp maaşı evet kalda buluş mümkün. Menfet yani. Menfet eğer şahsi menfet. Kolektif menfet emez. Şahsi menfet eğer bir insanın aldığı her zaman birinci plan çıkarsa o üze ait olan grupa ya ki millet ya ki cemiyet ya ki vatandaşlık değil de bir devlet. Onun menfeti sitüteliydi. O bir hatarlık edem. Çünkü menfeti ama emlet ziyan uçturuluşta muşu mankurtlar için. Çünkü menfeti kıskı müddetlik. İnternet kıskı müddetlik. Unzu müddetlik emez. O menfet hemen bir gün tügeydi. Hemen bir gün tügeydi. Ben de gidiyorum da bazıları ticaret endişesiyle menfet. Bazıları yolunu açarsam bekrek iş kılamam diye maksatla. Bazıları uğursuz kalırım ekip olamaya kuru olamam diye menfet bile. Yani bir yerde tamamen pidakarlık, semimiyet diye neyse yok menfet. Bu menfet boğan vakti de mankurt mu bulalaysız, vatanımı setir terleysiz. Setir içtiğin gibi kolda böyle yerkette buluşması istemez. Ve Şarkı Türkistan'ın menfaatlik ziyallık ya ki Xitay'ın siyasi paydalık işler olup kalsa aynak düşünsek buldu bunu. Meneviyatı setişi de bu. Kanlıktı maddi bir nesip olamaz. Çünkü Şarkı Türkistan zemini bizim hücudar biz. Ona hiç kim iktidar çıkılamaydı. O hiç kim mülkemez. Bizim mülkümüz. Bu menfaat üçüncüsü korkuş. Bu intihar mı psikolojide ya ki Xitay'ı bilen biraz Uygurların azıcık psikolojik ahvalı Xitay'ın noktasının. Çünkü Xitay müstabit bir devlet. Müstabit devletin ki maiti. Kanaksınız. Müstemliki kılgıçını devamlı kontrol kılgıçını oynadı. Devamlı. Kontrol kılgıçının nurgun vasıtları var. En de mümin psikolojik cihazdan besin bilen korkutuş. Besin kuludu. Toktumay. Aileniz arakalı besin kuludu. İtikadınız arakalı besin kuludu. İktisadi vasıtları besin kuludu. Mağarıp arıklı besin kıldı. Onun dünken korkutuş arıklı besin kıldı. Korkutuş müstemlik devletlerindeki en çok psikolojik kuralı. En çok. Kanda korkutsanız mesela her vakit bir düşman yaratıldı.
Мәселен, барған ұйғырлағы дүшмен яратқан дұшы мүмкін. Хақиқи дос біз, бұл шәтел дава қалған емес дүшмен. Бәк, мұшыла дава қығалық үшін, сен қатыжан барамауат үсе. Мұшыла дава қығалық үшін, бәттен зұлым болуатты ду. Мұшыла дава қығалық үшін, Қытай яда сиясатын елі құйып, ұйғырлағыға безік тұрышты әркет қығатты ду. Жилдардың Xitayın içində deyil, Şərq Türkistanlıq Uyğurla, Şərq Türkistanlıqla ən çox düşmən, düşmən yaratdı. Kətəldə olsa kim? Dava qovat qaldı. Dövlət 90 il bətqə vaxtı da Amerika, Japonya qatarlıqla. Tarixdə olsa Türk dövlətləri. Mən də düşünsək bu oldu. Onun ikin, bu düşmən yaratıb olğan ikin, əlbəttə siz oylayırsınız da. Bu, təbii halda bu yerdə Uyğurlar turist bir bülünüş kimi çıxıdı. Bülünüş. Şenmez alı bunun Xitayla muşunda korkusucu arkada uğurlarını bir bir işenmez kuyutudu. Demek ki bu dava kodla biz bunda kılığa olsa elbette biz neymiş bunda kılmaz. Çünkü sengenliğimiz yap ev öyde oturmuş kerekken eğer ki etenge yol etkisi basak bulduken diyen.